أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram gronor bútore bare biyaggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana koti koti tarif. Mor hozorot ol, Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hayatot, sehetot, rizikot, janot, malot, demakot, amolot, ibadotot borkot ata formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, aziya onorar muúntu fura dinor hóbor Rohingya zubanot mare hoiyún Allar waste. Onora yó Allar waste fúniyún, sóiganore loiyún, goltiganore no loiyún. Aziyar hóbor, dorhari hóbor. Hóbor cúru goríbar agoti kuccu onorare headline-or kuccu zanai di. Hóboror kuccu surki, kuccu international-or hóbor hoiyún, war-or kuccu update hoiyún, ar cómo faide óile nizor gronor bútoror Arkanor zobinor yó kuccu hal hali hoiyún. Toi añára hóbor cúru goríbar agoti mor báin ol, uggúa mani ki hádise pak añára fúni, Allar waste fúni, amolor niyote fúni, hoiyar uzu no saiyún. Agar hádis ibá zodi añára fúni faijjí de óile, buzíbilla kucíc goríyún, agar kucíc goijjí de óile, duniyat yó faida, ahératot yó faida. Faidatte háli nai mor báin ol. Allah gorok añáre yó sóigan hoibíllai, onora nekkar ókkolore yó sóigan fúni amol goríbillai toufik enayet formok. Amin. Mor hozorot ol, hádise pak óilde Tirmizir hádis, Imam Tirmizir hádis riwayat goijjé de Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu anhu ye riwayat gorédde, jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ayat uggúa foijjé Kurane pakor, yar forete formadde, ayat ibar meaning sore jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, hóde tuáñra Allah subhanahu wa taalare dhoro. Allah subhanahu wa taalare tuáñra dhoro. Ar tuáñra Allah pakore zaniyóre dhoro, siniyóre dhoro. Yar foreti ar tuáñra fura Islamor halotot mare, fura mukammal Islamor bútore tákiyóre tuáñra moro. Aró Allah subhanahu wa taalar azabore, Allah pakor dordonak azab ókkol raikké de, inore dhoro. Dhoror motolob óilde, mor hozorot ol, Allare dhoronor motolob, Allar azabore dhoronor motolob, Islamor halotot mare moronor motolob. Yián buzan foredde. Allare dhoron, oddúr dhoran foribó, zeddúr Allah pake sar. Allah subhanahu wa taala zennan zetonot hoiyé, zeddúrot hoiyé, hennan onor daáñtti, mani ki, lazimi manan foribó. Mana goijjé de cis yián bilkul no goran foribó. Hókum goijjé de cis yián bilkul goran foribó. Ítallai Allar zatore ze niki dhoraibó, duniyat mare íte honókiyóre no dhoraibó. Ze niki Allah subhanahu wa taalar azabore dhoraibó, manúic íbaye duniyar honó zolil, beizzot, bibinno rohomor azab ókkol asé de, inore no dhoraibó. Aró hódde ki, hóde tuáñra zodi Allar azabore dhoro, jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, hóde ibá duniyat mare agar zodi ibar zodi hótara zodi faní zodi ek fúça zodi zobinot zodi fala, fura insane zorurot fura de cis óite, insanor zeto rohomor cis asé, in beggún óite, insan óite ki ói zaibói goi? Tobah borbad ói zaibói goi. Ar ibá Allah subhanahu wa taala jahannamor uggúa gas, zakum hódde ibá jahannamor uggúa gas, zibá jahannamot mare dhála zaibó de boktot mare ítarare hábaibó. Onora bafo, jisimottú gusto alog ói zaibói, zendilla acid jisimot foille gusto cúça cúça ói zagói. Toi ítallai mor báin ol, Allah taala añárare hádis ibá mutabik amol gorí faribíllai toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, Allah subhanahu wa taala añára beggúnore hádis mutabik amol gorí faribíllai toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Yar forti mor báin ol, aziyar part 188 nombor part, international-or kuccu hóbor onorare Rohingya zubanot mare hoiyún. Aziyar hóbor óiye de, hósusan Ayatollah Kamani zibá niki asé Iranor supreme leader, Ibáre ye uggúa Instagram ot mare ibár account accíl almost. Ekkán tweet goijjé, ze tweet or zoriya ibár account ore mane ki hótom gorí félai, delete gorí félai, haçi félai account ore. Mor báin ól, yar fore te ibáye ki hoiyé de, sirif hotá eddúr hoiyé de, tweet eddúr goijjé de Instagram ot. Israel hoódde dec yíanore map ottú háñza fela, sirif háñza felon gán gom óibo, eddúr hoiyé de. Yíanor sáza ibár account ekkuare hámicálla delete gorí di félaiye. Endilla házar házar tarár zodi opposite zodi honekkán zodi hotá hoiyé yáto honekkán tweet goijjé, hótom gorí fela social media ot. Añára yó zendilla onoráre házar házar video ókkol goríyore di, tarfore añárar video onorár hañsé foóñsito no de. Aziya musolmanor opposite propaganda félabillai video beggún onorá lok faiba social media ot. Lekin musolmane hók zodi hoito sa, yáto gair koume hók hoito sa, ítarar awazore foóñsito no de onorár foijjonto. Te onorá dikór media foijjonto dehón har hátot mare, har control ot mare. Toi yían óilde Iranor update. Yar forettí Iranot mare Red Sea mare zibá mamala soler, mamala ibát Iranor ekkán aircraft ziyán niki jasusor ekkán ship kiyólla aziya 4 din foijjonto somondoror hañsat mare Red Sea r banda gore kulottí hál háli sar, yían kiyólla sadde, yían Iranottí clear goijjé, hóde añára Yamanore zehón marer American edde UK ye, añára apuna safety lla buriyore añára ship yíanore somondorot mare, mane ki, foóñsai di. Zenkén añára cover gorí fare fán, añárar decore, añárar public ore, añárar uore yían hók. Toi cis yían clear goijjé, lekin hono attack goijjé de hén no, Irane sadde hál háli Yamanore mari bade odode Iranot maribo de yíanolla tará yó apuna toiyarit mare, zaga yíanot mare fara der deri. Yar fore mor hozrot ól, zibá niki Argentinar foreign minister asé, zibá niki prodhan montri asé Argentinar, ibá Israelot mare travel goijjé, Israelot ai bade kúci manaiye, temple ot mare zaiyere, tarar foti sát diye, ar mane ki, odode temple or dormiyanot mare public or foti, Jews ókkolor foti nasce, kúci goijjé. Sáte sáte ibáye hoódde ki, añí tor sát, Israelor sát. Yían yó elan goijjé. Ar endilla Jerusalemot mare embassy ziín niki asé, giyat mare Argentinar iínore Jerusalemot aiyére taráre thíkana gorí diyé, adda gorí diyé. Ziyánot mare OIC ye nenda goijjé, OIC ye yían sarasol, mane ki, international or hélaf, ziyánot mare tui goror. Toi mor báin ól, ehón onorá dikór aziya tarár din deriya, tarár wokto deri. Aidde háliya ummoti muslimar din aibó. Te Allah taala beggún hoi fare. Yar fore mor hozrot ól, Irakot mare attack goijjé de USA, goda háliya tin zon foijjonto mori giyé goi, só zon foijjonto gayel óiye, beci mane ki zobordos attack goijjé. Ziyán mare beci gór ókkol, building ókkol tobah borbad ói giyé goi. Ziyán ekkán gorib dec. Ziyán ekkán gorib dec, ziyáne dui ekbar attack goijjé hare, US ore. Tar base ot mare drone loiyére attack goijjé. Yíanolla hobbar maijjé, ziyánot mare US or raj sole. Mor báin ól, kiyólla Sadem ore duniyattú fura felanor fore hone kobza goijjé, hone maijjé, onorá beggúne hoi faro. Hísabe tarár kanun sole, tará ziyán sa yían gorí fare. Yar fore dusra update, Rafa border ot mare 10 million foijjonto manúic shelter loiyé. Manúic ókkol ehón dhor, tará thaimor uore tará boi no farer dhoror zoriya. Kiyólla dhoradde, IDF force ókkole kiccúre no maner, masum dekíleyó marer, bura dekíleyó marer, hár rohomor maincór uore zani fúni attack gorer. Yíanolla tará perecani zahér gorer. Toi ziyán mare US or Biden e ki hoiyé, hóde yían golot, tui héçe zaiyére am civilians ókkol ziíne shelter loiyé beggún hárai bade yían asé ítarare tui ki gorí no faribi? Mari no faribi. Ite har fúner éçe, surore sur gor, geresore hóñciyar ói táke de, hóñciyar ói ták hóde ítarare yá. Mor báin ól. Yar fore Rafat mare zehón manúic ókkolore marer, odode manúic dui zon tin zonor dore zaga inot mare moutor cikar ór, mor báin ól. Ya update yían sai, yíanot mare Yamanor Houthis or group, zibá niki Ansarullah asé, ibáye ekkán aziya Twitter mazé tweet goijjé dé. Hóde US edde Britice mili añáre mari faribó, lekin añí fissá hothíya no. Añí ottún foijjonto mariyum, zettún foijjonto Gazat edde Filistinor mazé tará mara no ruke dé buli. Lekin añáre mari faribó, ódode marar bodola añí loi zani keéngorí lom bóle. Sáte sáte Twitter mazé yián hoódde ki, Yamanor Ansarullaye hóde Europe óite, Israel óite, American óite, ehón zin niki UK óite tará Israelor gulam boni giyé goi. Te ziyán hoó yián tarattú gorán forer. Yián mazé behétor óibo tará zodi tar fúañti zodi sáth no de dé óile, añáttu taráre ar attack gorá no foribó. Lekin añáre attack goré dile añí taráre attack goríyum. Yián dui ek dinor bútore urustul maijjé Yamanor mazé, onora hoi faro, fottí din fúnor. Toi Yamanor torfóttu yó yiánore juab diyé dé ki, lekin añára ekkán kamiyabi óiyi, ze taríkor lóti añára operation goijjí Red Sea mazé Israel loiyóre import export ze niki business or ship ókkol asé, iín ehón za bilkul bon ói giyé goi, 0% ói giyé. Beggúnottú dhor goli giyé goi, kiyólla ekkán ekkán ship or mazé billion, million foijjonto thiañ. Toi dec hóde yián sorkaror zoriya sole dé no, public or zoriya sole dé. Public e akkuan songore tax de, iínor zoriya dec sole dé. Sorkare sirif manage gorí de dé. Toi yián óiye dé Yamanor update. Yar forettí Pakistanor mazé ehón dui tin dinor agotí Imran Khanore ziyól dhali donor zoriya manúic ókkol rastar uore rally goríbilla nili giyé goi, zibá niki vote soler, vote or agotí beci manúic moijjé, zak zak manúic ókkolore blast goijjé, manúic ókkolor dil mane ki tami zago fán, Imran Khanor uzu no báfe fán, yiánolla buli doromoro mamala soille beci manúic moijjé yó. Filhal ehón vote der dabbar bútore, kessúye vote ore loiyóre dar goi. Toi onora hoi faro, Pakistanor fisotte hon asé dé yián, Pakistanor mazé har zoriya ódde yián, duniyaiye hoi fare, hoi faille yó sirif hoi faribó dé, sai faribó dé, honó ekkán kessú gorí no faribó. Zendilla Gazare mari, Filistinore mari fura felar, mosjid madrasare cóhid gorí felar, saita koi saita ki fare dé óile, héndilla Pakistanor mazé yó saita faribó dé, ekkán bal foijjonto hári no faribó. Lekin wokto íba aibó, zulum iínore hótom goríbilla, wokto íba aijjó no aiyé, íba Allah behétor zane. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame to zikir goijjé dé, hoótte aibó wokto íba, Allar nobi foijjonto dá no hoó, Allah subhanahu wa taala behétor hoi fare. Zalimi harkat, zulum iínore hótom goríbo, time íba Allah pake behétor sine hon time ot mazé. Toi yar forettí mar hozorot ol Pakistanor mazé beci chance Imran Khanor uzu vote. Manúic beggún beci 100 ot mazé 80% edde 75% Imran Khanor uzu vote der. Toi yiánor mazé to possible ói no fare, Imran Khanore to gola di felaiyé. Toi yián óiye dé ehón Pakistanor update. Yar fore mar hozorot ol beci manúic mane ki Filistinor mazé Israele dóri felaiyé dé, 10 bosór óiye, 15 bosór óiye, 16 bosór óiye, 7 bosór óiye, long time foijjonto manúic ókkol gola felaiyé, youth ókkol, activist ókkol. Zinor zindigi juwan hali goille goi, bura ói giyé goi. Itarare ziyólot maijjé maijjé hondilla torture gore dé iín Allah de tará hoi fare, zendilla Cinot mazé musolman ókkolore detention ot mazé rakí torture ókkol gore, zendilla niki Mog bagi, military torture ókkol gore musolman ókkolor sáte. Héndilla tarare yó beci zulum sitam ókkol gore Israelor IDF force ókkol. Hénti hoggúa hostage foillar bar mazé eri diyé, hondilla tattaza nojuwan matá ham no der, fola sola gorer, onora deikko. Te hondiya aiyé dé, hallo hotá hoó dé, tará hone loi zadde, te hoiyó no fare, héndilla házar házar nojuwan ókkol. Sirif juwan no, mailafuain asé, maain asé, boinain asé. Kiyór kiyór boyos 8 bosórot gola felaiyé, 7 bosór, 26 bosór ói giyé goi. Aijja amar báin ol, itarare héen goríyore zulum ókkol gorer Filistin edde Gazar maincóre. Ar tarar gór ókkolore bulldozer mari báñgi baade tarar janda lagai der, tara saf sutara gorí felar, tarar sol kura zin asé, inore garir bútore bóriyore loi zargoi. Rastat mare zare fa tare guli mara cúru goijje, goda hali edde aijja takriban só zon, háñt zon foijjonto guli mari mari felaiye. Górottí yáto fua nilok, yáto murubbi nilok, yáto mosjidot zok, ziyán niki Al Aqsa ere zaileyó marer, rastar uore faileyó marer, góror bar kúli nilileyó marer. Beci manúic mari felar. Toi saite hoiya saite faribó de honó ekkán bal foijjonto hári no faribó, mor báin ol. Ódode Americanot mariyó, ehón US ot mariyó, Joe Biden e vote olla buriyore Musolmanor community zin niki boro ókkol asé, leader ókkol asé, inore mane ki hotá hoibilla buriyore tar member ókkol diraiye, ziba Musolmanor community r member asé, iba beci guccá ói giyói, beci guccá zaher goijje. Ebar mare Joe Biden bót faibó de yíanor mane ki chances beci hom. Ehón Trump e hókumot goijjé de woktot ze zulum gín Joe Biden e goijjé 7 October lóti aziya foijjonto, héndilla zulum tarikot mare honó president e no gore. Uggwá limit asé, limitot mare ceasefire goríyore dubara normal gorí fela. Joe Biden ze tarikot lóti uiththé, ei tarikot lóti Asianot mare cánti háram ói giyói. Manúic perecanit fori giyói. Sirif hókumot no, public foijjonto. Ze decót mare sorkar bála táibo, dec yián aman táibo, cánti táibo. Yar fore mor hozrot ól, yar fore Israilor IDF ókkole Lebanonot mare attack goríbo de yián elan gorí di félaiye tará news ot mare. The Time of Israel or news ot mare clear hoi diye, añára ankarib Lebanonot mare attack gorí. Goda háliya drone loiyore uggwá attack goijjé de, dui zon Lebanonor mori giyói garir bútore. Yián declare goijjé de Israilotte, hóde iín Hezbollar manúic, Hezbollar sainik añára maijjé de. Ódode Israile mane ki elan goijjé, añára tuáñrar loiyore aiyér, ankarib tuáñrare añára boro air strike mariyum, tuáñra toiyar, mane ki ziín hótabar asé hótabal. Óte map ot mare zendilla Gazare map ot loiyore marer, tuñot tuñot maram for, same to same endilla mari félaiye. Eddúrot mare mor báin ól, Hezbollar torfottí aziya video ibá añí group ot dilam, onora saiyó, goda háliya raitta dilam de video ibá. Toi aziya fura mane ki detail hísabe diye. 30 foijjonto rocket Lebanonottí Hezbollar team e Israilor ede maijjé. Hokkán zagat mare foijjé kuccu mane ki defense system e ruki félaiye. Yar fore mor hozrot ól update yián sai. Yiánot mare, uggwá Filistinot mare, Filistin uggwá doctor, mailafain ókkol, hamel wala mailafain ókkol, cómoi din dala bacca óiye de mailafain ókkolor hédmot gorer. Zibáye hoódde ki, añára naki patient ore ilaj goríyum, naki añárar jan basaiyum? Añárar ham to jan bason, añárar jan safe no táke óile patient ore añára keéngorí basaiyum? Dilcasp juab, mor báin ól. Aziya háiwanittí ziín niki insane no gore de ham ókkol gore de aziya onora dikór IDF force ókkole. Yar fore mor báin ól, zibá niki IDF e aziya biyannar woktot air strike maronor zoriya, maim ókkol bogaraiyore blast goronor zoriya, duwá boin, uggwár boyos óiye de 2 bosór, ar uggwár boyos óiye de 5 bosór. Fura family tarár maimot mare cóhid ói giyói. 5 bosóijja boine 2 bosóijja boinore tosolli der. Mor báin ól, iín tuñí edde añí hoóidde fúnedde beci asan, asan de iín. Hoi asanor sáte hoi zargói, fúna asanor sáte fúni zargói, ó báin ól. Tuáñr fetot mare hoñra de woktot, tuáñttú gazzor 104, 103 uçé de woktot, tuáñttú hondilla taklif laibo? Ya tuáñr górot mare zodi tuáñr ma, tuáñr baf, tuáñr bor bái zodi fúañti mori zagói, tuñí ezzon tái zagói, tuáñr gura bái uwá tái zagói, tóile tuáñttú de añáttu hondilla taklif laibo, yián kuzí sana gorí mor báin ól. Itarar situation, honókiyar life guarantee nái. Any time, any second, añára hoi duwa, moot any time bulawa ait fare moot. E ehón gañçi second ibá itarar woktot mare ehón mor báin ól. Yar fore mor báin ól, cis iín sairé beca beci cis ókkol añárattú ibarot hásil gora foribó. Hayat ennanore kodor gorí, ahératot toiyari gorí mor hozrot ól. Egínor hóbora hóborir fisali foriyore ahérat borbad no goríyon, Allar hañsé toba gorí, Allare razi kúci gorí. Cúrut mare hádisot mare hoiyé, Allare dhoro, zeddúr dhoran fore eddúr dhoro. Dhoron sáde sirif Allare aziya añára dhoraidde háre, mohlukore. Zibáye nofá lusan di no faribó, ibáre dhorar. Allah hoór, añáre dhoro tuáñra. Ze Allare dhoraibó, ite duniyar honó makelalore dhoraibó né. Bilkul. Zalla Allah ói giyói tamam cis ibá. Anyway, yar fore mor báin ól, update yián mare sai, Hamase ki hoór? Zedún niki Israile IDF force ókkole attack gorer, sirif genocide gorer de gín, zani fúni bade, hár ekkán jinis sini bade, taba gorí feladde Gazar de Filistinore. Zobin yiánore kobza gorí bile. Ehón zodi te ruki giyé de óile tar kursi zaibo. Turon ehón election óibo. Yiánolla iti fissa firi nasar mumika zat asé. Lekin yiánor saza hámaka Allah taala dibo. No buzó? Boro zalimore boro saza. Midol zalimoré midol saza, cóñço zalimoré cóñço saza. Allar wada. Update yián mare saimar hozrot ol, Westernot mare guli barud maranor zoriya aziya zohorottot 15 zon foijjonto cóhid ói giyói. Yar fore update yiánot mare sai, yiánot mare mor hozrot ol, manúic ókkol shelterot tuwa far, ek hafta óiye, dui hafta óiye, body ókkol far, endilla taza taza lac ókkol aner ilaj goríbilla ambulance ot mare dhali bade. Ambulance ore sida sada IDF force ókkole durottí tai, mane shoot goríyore guñça blast gorí der. Ambulance ot mare staff ókkol asé, yar fore patient ókkol, biyaramma ókkol asé, moris ókkol asé, in cóhid ói zar. Cúrut mari yó de ambulance ókkolore, doctor ókkolore, hospital ókkolore zendilla target goijjé, héndilla same to same target gorer. ICJ mare taralla kis goronor foreyó honekkán forok no, aró dui guna ói giyói halot, honekkán mare te no maner mor báiyain ol. Netanyahu ye goda haliya reject gorí félaiye Hamasor deal ore. Lekin Hamas toiyar arekbar. Aijjó foijjonto to cómoi asé ceasefire goríbilla. Ite ceasefire kettó goríbo? Ceasefire gorédde óile itar kursi zaibói. No buzó? Te yíanolla Netanyahu hoódde zit añárar 50% ziti félaiye, ar 50% asé. Honó deal no goríyon, hostage olla mariyóre zit loiyon. Saiyón deri. Allah hare fota goraba saiyón deri. Fura takot estemal gorónor fore, oinno decor óiye estemal gorónor fore, ekkán bal hári no fare de óile zit keéngorí faibo? Aijjó uggúa hostage te log no fa de óile onora báfi so mor báiyain ol. Te uggúa US or uggúa mane ki bura, ódode ehón retire ói giyé de. Uggúa journalist ódode ibá ki hoiyé? Zin Israele gorér in beggún sorasor golot, ar zin niki USA modot gorér, funding ókkol der Joe Biden e, in beggún golot. Genocide or fúañti sat don genocide goijjé de diyo. No buzó? Yián ibáye clear gorí di. Middle East ot mare ehón dua dit fori giyói Antonio Blinken joldittú joldi Saudi Arab loiyóre deal goríbilla. Hé, gas, tel, inor deal goríbilla buli diesel ókkolor mal samanor lai faida óde Middle East ot mare import export ot. Toi zedún niki boro dec asé, in beggúne Asian ottú tule de faida, boro faida. Cóñça gin Asian ot mare rakí de riya faida. Ite ehón toratori, toratori Middle East ot mare ki gorér? Sofor gorér. Lekin Middle East or zin niki Sisi óite, Egypt or prodhan montri óite, Mohammed bin Salman óite, Jordan or óite, endilla Syria r óite, beggúne hoódde ki, Filistinor zaga, Filistinore alok dec gorí don foribó, alok kanun gorí don foribó, toi tuáñrar loi añára deal goríyum. Yar fore mor hozrot ol, duniyar mare edún musolmanor dec asé, 57 án foijjonto OIC, aró oinno dec asé, cokticali power ala, hono gorib to no, gorib óito buri, gona no zaito deri Indonesiar nani buri óito gorib gorib dec ókkol asé. Aijja tottor cokticali power ala dec ókkol. Ine kiyólla modot no gorér? Yián mare ekkán sual. Sual yiánor juab báiyore dito mone hoódde ki, ó bái, tuáñr family member mare tuáñr bái boinde biya cádi goijjé de óile tuáñr bái boindore tuñí modot goríba nar? Bosórot mare ekbar goríba deri. Tuáñr ma baforé yó tuñí thaimor uore no diba, tuñí biya cádi gorí félai de óile, biya cádi no goró de óile diba deri. Te tuáñr cúddor bái boindore tuñí bosórot mare ek matta soódde óile, kiyólla? Ek matta kiyólla soór? Faida no de yíanolla. Dile tuáñr luksani no ni? Iyá yó Gazat edde Filistinot mare maredde musolman, Rohingyare maredde musolman egin, Hindustanot mar hádde musolman egin, Kashmirot mar hádde musolman egin. Inottú ki fadde hoó? Zin za dom fore inore bosóror mata hát mare UN ore di félai, UN e inore thok me gore deri. Tuáñr bái boindore tuñí dito no só, cúddor bái boin. Kintu cúddor to no, din Islamot mare na cúddor. Sirif nam asé din Islamor. Ham hoi. Allah taala hon hadisot mare hon ki hoiye janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e? Pakka musolman boniyore mor en hoiye noni. Kafer mushrik boniyore no moris. To tuáñr family member ore tuñí zodi dito no só de óile bosórot ekbar, baki dec ókkole kittú modot goribo? Tarar ki faida? No buzo? Tarar ki faida? Toi cis yián buzaito mone hoór, ar uggúa báiyor ekkán sowal, toi sowal yián óiye de ki, sár hoóde añárar Arkanor zobinor mare hoóde duwá ehón tonzim, tinnúa sairgúa tonzim óiye, kiyólla mili kiyólla no farer, koumolla ham gorir kiyólla no farer tará miliyóre. Toi ehón gom edde hóraf, hók edde nahók. Hóke nahók nasa, nahóke hók nasa. Agar nahókottú zodi hók zodi lage de óile, automatic hók loiyóre miliyóre ham gorí faribó. Hóke zodi hók nasa de óile honodin Nahókkore hoó no foribó de ki tui añárar loi mil. Otometik ítale útale kori loi dibi. Sirif forók ki? Hók hókkor uore asé de yíanolla. Toi dini mujahidin bonon hoódde igín mamuli hotá no. Allattú kobul gorán fore, kobulor corot, Allah zaré kobul goré te boni fare de mujahid. Dini honekkán hissá, honekkán part Allah subhanahu wa taalattú kobul gorán foribó. Toi dini part óiye de kobulor corot, kabelor corot no. Zendilla tuáñtti elóm táhok goi, zendilla capacity táhok goi, yián corot no. Buzí faijjó? Toi ei hísabe báiyor sualor juab óiye de, mor bái, nahóke saádde ki, hók ziín asé ín añárar nani nahók boni zagói, añárar fúañti saát dók, añára gorí din goró. Hóke saádde ki, tura añárar fúañti aái, tura gomi zagói. Honnúa sóiyi, zibá hók íba sóiyi. Hók kuwaiye dawat de hár boktot mare, nahók kuwa hoódde na, turattú añárar dawat kobul gorán foribó. Toi one yaf juab one faiyó buli acá gorí. Háram edde hálal keéngorí tui ek buri ore hoiba? Háramor zagat háram, hálalor zagat hálal. Toi eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír, mor hozorot ól. Akéri update onoráre yián bicí dorhari update, yián buzái di añí. Yiánot mare hósusan Doktor Israr Ahmede, mane ki Filistinor cánor mare añí tañár ekkán clip fúnnilam de. Tañí jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 1450 bosóror agottí zikir gorí giyé goi. Ziín niki añára hámica hoi, dini hotá ekbar hon, 10cán sób, fúnon 10cán sób, duibar hon, 20án sób, bari bari, homibar nái. Toi tañí hoódde ki, Masjid al Aqsa ziyán asé, ere dui part. Ar uggwá óilde, toi mor hozorot ól, añí yián part yián lamba ói zargói de hísabe, incállah, añí next part ot mare onoráre kuccu Masjid al Aqsar cánot mare kuccu onoráre hoi deháiyum. Lekin sáte sáte ahéri boktot mare zaibar boktot ekkán hotá hoiyum onoráre Allar waste, kiyamotor nicánar bútore ekkán nicána, tañí Doktor Israr Ahmed ekkán tar clip ot mare fúnnilam. Kiyamotor nicánar bútore en ekkán nicána, ziyán niki Arob ki ói zaibói, hálak ói zaibói, borbad ói zaibói. Toi yián ekkán nicána, in beggún fura añí mane ki 189 lombor part mare tofsir hísabe onoráre incállah buzái diyum. Toi areggwá bái, añára Rohingyar bútore competition gore fucá hori loiyére, ó bái, en ól gorib gurubar sáf foribó, gorib gurubar niyos foribó. Ziyánor mare tuñí dañí borbad ói zaiyógoi. Gorib gurubar sáf noloiyó. Yián hoitó mone hoór. Toi faitto bor cupaiyún, bái, indor bor niyos no fore fán. Kiyólla tuáñre diyére Allaye. Tuñí kodor goró, ar zonoré yián daháiyore ki no goijjó, gurur no goijjó, fokor no goijjó, Allah taala tuáñttú wafes loi félaibo. Toi cisín bicí lok fa zar, tokobbur, Allah saddor loire tanatani goron, zarra borabor tokobbur añár bútore táke, onorár bútore táke, jonnot háram ói zaibo, jahannam wajib ói zaibo. Allah taala sóiyi buzíbilla toufik dók, mor bái en ól. Toi za kuccu hoiyí golti gánore no loiyum, sóiyi gánore loiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorár bái Shobbir Ahmed.